saa sya vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya nĩ na ũkethya watinda ata nĩsyelilika mwendo wa saa 1:30. Masaa maseo mavika ngũthokye nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Ngũmanyĩthye maũvoo ala twakũmbanĩsya kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Twĩ matukũ 21 mweinĩ wa mbee mwakanĩ wa 2023. Watinda ata nĩ ũthokya tũkwatĩanĩe kuma yu nginya mũthya. Sharon Ndinda ethĩwa aitwalyũlĩla maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nĩ Tofet Mackenzie wa Mũtunga, na aa nĩ katĩ wa maũvoo ala tũkũmbanĩsye kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na Ndongoi ya Wiper Kalonzo Musyoka kũweta kana silikalĩ yaĩsa kũthĩnĩkĩa wambatu wa ngalama ya mĩkalĩle. Kalonzo uma Azimio, easya ũla waĩ ngavana wa Ilovi Mike Mbuvi Sonko. Ndongoi ya aingĩ mbungenĩ ya Kitui kũleana na maũvoo kana kwĩna ivathũkanĩo silikalĩnĩ ĩsu. Na ene nthĩ ma Masaku kwĩkonya na mawĩa me mũisyo kumana na maũmũ ma mĩkalĩle. Vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya nĩ na ũthokya ngũmanyĩthye na twĩatĩanĩa nthĩnĩ wa Facebook nĩ Mũtongoi TV. Ndongoi ya kyama kya Wiper Kalonzo Musyoka nĩwaendeea ũtũla mũtĩ silikalĩ ya President William Ruto aiweta ta ĩtumĩte mathayũ ma ene nthĩ meta mũno vandũ va kũmololosya o tondũ mathanie ĩvinda ya kambeini. Kalonzo easya Kenya ĩtw'ĩkie nthĩ ĩla ĩtongoetye kĩ kumw'a koti. Ayasya kĩĩ nĩkĩũsiĩĩa atandĩthya ma nza maikĩa kũtwaĩĩsya ũtandĩthya vaa Kenya maikĩa koti wĩ ĩũlũ. Kavindanĩ kau, ndongoi ĩĩ nĩthingĩlĩĩle kana ũsakũani mũvĩtũku nĩwekũmbĩlilwe nĩ maũndũ mate maseo, na yu mo ta ũlei nĩmaendeea ũkasa silikalĩ nginya yĩanĩsye mawatho mayo kwa ene nthĩ. Boni Mũtĩsya nũkũtũvingũĩa vilingi wa maũvoo. Ũkalĩko wa ũlei vaa nthĩ ĩno ya Kenya woneka ũendee na ĩova na kũkitĩa mwene nthĩ, na mũno mũno kũlũnga maũndũ ma ũthũkũmwa nĩ silikalĩ ĩla nene. Mũthenyanĩ wa ĩyoo, ndongoi ya kyama kya Wiper, Stephen Kalonzo Musyoka, nthĩnĩ wa kyathĩ kĩmwe kya mathiko kũya kaũndĩnĩ ya Kisii, aimakũlya ene nthĩ kwĩthĩwa na ũmĩĩsyo, na kana mo ta atongoi kana aatĩĩi ma ngwatanĩo ya Azimio One Kenya nĩmekũendeea na kũatĩĩa maũndũ ala methĩwe maineena kyumwanĩ kĩĩ na kũĩkĩĩthya kana nĩmeanĩa. Nawashukuruni sana. Wakenya, tuwe na subira. Jana kuna mambo ambayo tuliongea sisi kama wanaazimio la umoja, One Kenya. Mambo hayo tunazidi kuyaangalia, ni heavy matters. Mambo mazito sana juu ya uchaguzi ambao ulipita. Na lazima sisi kama wananchi wa Kenya tuamue kama tunataka demokrasia ama tunataka mambo ya ulaghai. Vaa Kalonzo nũendeeie na ũmakũlya ene nthĩ kũũngama na ũw'o na kũĩkĩĩthya kana nĩmaweta kavindanĩ kala maona maũndũ mate ma kwendeesya maitwaĩwa vaa nthĩ ĩno ya Kenya. This is a serious nation among the community of nations. Msiwe na hofu yoyote. Kama mnaona madhambi ikifanyika, sema. Nthĩnĩ wa ũneeni wake nũendeeie na ũtũla mũtĩ silikalĩ ya Kenya Kwanza ĩweta kana ndĩvi ya koti ĩendee na kwongeleka o kĩla ĩvinda, na we yĩĩ nĩ ĩvinda ya mbee wonie ndĩvi ya koti ĩendee na kwongeleka nthĩ ya Kenya na kũendeea na ũvinyĩĩa mwene nthĩ ũla nĩ mũkũni wa kura. Ushuru, tangu niwe makamu wa rais, na sasa mimi niko katika upinzani kwa miaka hii 5, I want to tell you, I've never seen Kenyans as heavily taxed as now. Yaani, ukitoa pesa yako kwa M-Pesa upeleke kwa akaunti nyingine ama kwa benki, unatoa ushuru. The Law Society of Kenya, of which I'm a member, today we're actually going to hurry the house because no business is taking place kwa sababu ya, first of all, ulaghai na mambo ya ajabu huko kwa ministry. Title deeds is a problem. Kĩĩ eweta ta kĩtonya kũtũnga maũndũ ma kĩũtandĩthya na ũkwati wa nthĩ ya Kenya nĩ ĩtina kwĩthĩwa atalii kana atandĩthya kuma nthĩ sya nza matatonya kũlika nthĩ ya Kenya kũtwaĩĩsya maũndũ ma kĩũtandĩthya kana ũkũany'a wa ilovia na malĩ kwĩthĩwa ndĩvi ya koti yĩ ĩũlũ vaa nthĩ ĩno ya Kenya. $1 to 50 shillings wakati wa Kibaki na mimi. Sasa $1, 130 shillings. Sasa, ukileta mambo kutoka nje, 25% ushuru, nani ataweka mali yake kwa nchi ambayo iko na heaviest taxation, 35% capital, hata capital gains tax imekuwa 5%, sasa imeenda 15%. Ũneeni wa ndongoi ya Wiper ũikwatwa mbau nĩ mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Matũngũlũ Stephen Mutinda Mule, aiweta nake kana atongoi aa me ngalĩkonĩ ya ũpinzani kana ũlei maĩsa kwĩtĩkĩla mwene nthĩ kũendeea na ũvinyĩĩwa, na nĩmekwĩkĩĩthya kana nĩmaendeea na ũlũnga na kũsisya kũla silikalĩ ĩendee na ũkenga mwene nthĩ, kwĩkĩĩthya kana mawatho mayo onthe namo nĩmavikĩĩa kwĩanĩwa kwĩ ene nthĩ ma Kenya. Hii serikali kama haitimizi mahitaji ile ilituambia kama sisi Wakenya, tujitayarishe mapema na Mheshimiwa Kalonzo ili tuing'oe bila kumwagika damu mwaka 27. Kwa sababu hatuwezi kuwa na serikali ilituahidi 100, siku 100 imepita, inatuambia sasa tuwapatie mwaka mmoja. Hatutakubali alati. Tutajipanga mapema na tuomoke na Kalonzo. Wakisii, mko na mimi? Kwĩanana na mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Matũngũlũ nĩ kana nĩvatonyeka silikalĩ ya Kenya Kwanza ĩkethĩwa na ĩlungu ya tamu ĩmwe kana myaka 5 nthĩnĩ wa ũtongoi, na ethĩwa mũno mũno makethĩwa mayemelelwa nĩ kwĩanĩsya mawatho moo kwĩ ene nthĩ ma Kenya. Tutaendelea kuwakumbusha yale madai, yale matakwa yaliambia wananchi wa Kenya, na kama hawatimizi, wajipange kuwa serikali ya miaka 5 bila huruma, bila kuwaonea fitina, na wafunge virago mapema, waanze kuelekea nyumbani. Tunawaangalia kwa macho mbili. Wakenya wako na njaa, Wakenya hawana pesa kwa mfuko vile uliwaahidi. Shule zinafunguliwa. Sisi kama Wakenya tunasema umasikini imezidi, watoto wote wa secondary school waende shule bila mzazi yeyote kuitishwa karo. Tunalipa ushuru. Kwa hivyo, lazima tujiangalie na tujue kule tunaenda. Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Ũla waĩ ngavana wa kaunti ya Ilovi, Mike Sonko, nĩwamũkũlya mũtongoi wa kyama kya Wiper, Kalonzo Musyoka, evetange ngwatanĩonĩ ya Azimio One Kenya. Sonko ĩngĩ nĩwavũthĩĩsya ũneeni wa Azimio wa kana Raila Odinga nĩwe wasindie kĩvĩla kya ũsumbĩ ũsakũaninĩ mũvĩtũku, ayenda mũvĩa wa ĩsalũ wa DCI wĩke ũkunĩkĩli ĩũlũ wa livoti ĩsu ĩnaumiw'e nĩ ũkalĩko wa ũlei. Kavindanĩ kau, Sonko nĩwakũlya mbaĩ ya Mũkamba ĩmũkwate kw'oko President William Ruto, na Octobius Mbithi nĩwe wĩna ĩ ngewa. Tũũsyoka kũũ, nĩmũelesye kyama kĩĩ vala tũũng'okela. Ngavana wa tene wa kaunti ya Ilovi, Mike Mbuvi Sonko, nĩwavũthĩĩsya maũvoo kuma kwĩ ngwatanĩo ya kĩũteti ya Azimio la Umoja One Kenya ma kana kula sya ũsakũani mũnene mũvĩtu nĩsyang'eiwe nĩ kana President Doctor William Ruto alike ũtongoinĩ. The data released by the whistleblowers is a bombshell that compels every Kenyan of goodwill to ask themselves if indeed we still have a democracy. This was not an election, but a sham. Viongozi wa Azimio tunawaheshimu sana. Ndugu yangu, mjomba yangu Stephen Kalonzo Musyoka, tunakuheshimu sana. Jina lako ni kubwa Kenya. Wachana na hawa vinyangarika ambao wana incite Wakenya. Sisi tunataka kukuona rais akija Ukambani, uko nyuma yake, tufanyie watu wetu maendeleo, watu wapate kazi. Mimi kwa sasa sihitaji kazi, kazi yangu ni kuchunga William Samoei Ruto na serikali yake. Kwa hivyo tafadhalini, mimi naomba tufanye siasa ya kuheshimiana. Tuheshimu Rais William Samoei Ruto. Sonko aineenea ũtũinĩ wa Yakamete, ũla wĩ vaa kauntinĩ ya Masakũ, yĩla ĩvikĩte kyathĩnĩ kya mathiko kya Meshack Munyaka, mwana-a-inyia wa ũla ũnaĩ mũmbunge wa Machakos Town, Victor Munyaka, nĩwaelesya ndeto isu kuma kwĩ ndongoi sya Azimio ta sya kwĩmanthĩa nguma na kũtata kũng'uthũla silikalĩ. For us in Mount Kenya region, you came and lied to us. We gave you a platform to sell yourself, we heard you. You then went ahead and stole our vote. You have stolen our dignity and you are on a mission to steal our souls. We will not allow you. Na Kioni ni kama yeye ameshikwa na gonorrhea ya kichwa, kwa sababu Kenya walipiga kura August. Chebukati akatangaza mshindi ni Rais William Samoei Ruto. Supreme Court ikatangaza Rais William Samoei Ruto. Rais William Samoei Ruto akaapishwa. Chairman wa Azimio Uhuru Muigai Kenyatta alikuwa pale akapatia rais mamlaka ya uongozi. Hiyo ushenzi ingine mnafanya sasa ni treason. Kwĩanana na ngavana ũũ wa tene, nĩ kana maũsũngĩo ma ũsakũani mũnene mũvĩtu nĩmatũmiwe mĩtambonĩ ĩla ĩtonya kũvikĩwa nĩ kĩla mũndũ, kana public portal, nĩ nzama ĩla yũngamĩe ũnyuvani na mĩvaka, IEBC, nĩ kana mwene nthĩ avĩtũkĩthye. Na sisi tunasema serikali iko imara, hatutakubali hiyo ushenzi yenu kuincite Wakenya wakati Wakenya wanangoja maendeleo. Hiyo ni kuregesha Wakenya nyuma. Sonko o ta ũu nĩwendaa kũmanya nĩkĩ ngwatanĩo ya Azimio la Umoja One Kenya ĩtaatũmĩa ũkũsĩ ũũ ĩkũweta yĩ naw'o wa ũng'ei wa kula ĩkoaninĩ yĩla maumĩlĩtye kotinĩ mũnene kũleana na maũsũngĩo aa, na yu nĩwakũlya mũvĩa wa kwĩka ũkunĩkĩli DCI wĩ ngwatanĩo na mũtongoi mũnene wa volisi Japhet Koome makunĩkĩle ndeto isu. Sina mamlaka ya kuamuru DCI ama IG wa polisi, lakini naomba yale matamshi ya viongozi kutangaza ati uchaguzi uliibiwa na uchaguzi haukuibiwa. Walishindwa mchana, walipotozwa, wakadanganywa, maovu ya Wakenya waliofanyiwa, mimi nikiwa mmoja yao, watu kuwekwa makorokoroni sababu hawakusikizana na rais aliyeenda, Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta. Wakenya walikasirika na wakaona yale maovu ambayo mlifanyia Wakenya, na wakawajibu, wakawaangusha mchana, na rais akachaguliwa, na sasa ndio rais amekalia kiti. Yoyote yale mnayoyafanya, hiyo ni treason na mnaweza kufungwa jela maisha. Mũtongoi ũũ nĩwaendeea kũkũlya mbaĩ ya Mũkamba ĩkwate mbau Mũsumbĩ Doctor William Ruto na silikalĩ yake ya Kenya Kwanza. Mimi najua hapa Ukambani hatukumpatia rais kura mingi, lakini tuko na rais ambaye hataki kuchanganya uongozi na siasa. Njaa ilipokuwa Ukambani, tuliona malori zikienda Kitui County, zikienda Makueni County, zikikuja Machakos County. Kwa hivyo tuko na rais ambaye habagui whether tulimpa kura ama hatukumpatia kura. Na tumemwona juzi kule Homa Bay, kule Kisumu, mahali ya kuchaguliwa, akifanya maendeleo. Kwa hivyo mimi nawaomba kwa sasa, sisi tuunge mkono serikali, tusimame nyuma ya Rais William Samoei Ruto. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo, nyie nĩtawa Octobius Mbithi. Ndongoi ya ala aingĩ mbungenĩ ya kaunti ya Kitui na ũla ĩngĩ nĩwe MCA wa wodi ya Migwani Harrison Maluki nĩwavyaĩa ĩtheka maũvoo ma kana vena ngusanĩsyo katĩ wa ũkava wa silikalĩ na mbunge. Ũneeni wake wũkaa ĩtina wa nguthu ĩmwe ya amũika kũmũweta spika wa mbunge ĩsu Kevin Kinengo ta ũlikĩile ũthũkũmi wa ngavana Julius Malombe kwa kĩla meũweta ta kũselesya ĩseso ya kũmathũngũlũla maovisaa anene 26 ma mĩvĩa kĩvathũkany'o na ala manoolotilwe nĩ ngavana Malombe. Lina Mũsangi nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo. Oneenea mũkaawanĩ ũmwe mũsyĩnĩ wa Mwingi, amũika aa nĩmamũtũla mũtĩ spika wa kaunti ĩĩ Kevin Kinengo kwa kĩla maweta kana ũthũkũmi wa mbunge ĩĩ ungu wa ũtongoi wake ta wĩna mbola, o vala maweta kana kwa oyu maminista o vamwe na maovisaa manene kauntinĩ ĩĩ maĩle kwĩthwa maĩe kĩthito kya wĩa. Supplementary budget nĩnavĩtie na yĩvĩta. Andũ ala me ovisinĩ nĩ ma silikalĩ ĩla ĩnatũvalũkilye ĩvinda ĩla ĩnathelie. Ti w'o mbaitũ? Na twenda ũkũlya Kinengo spika, ethĩwa nĩvatonyeka, nĩ mũika mwenzetu aeke kwĩkala tũkwenda ũkinyĩa gavana kĩsando na mũika enzake kĩsando. Anengane mwanya, ma CEO mavĩtĩthw'e na ma CECs. O ta ũu nĩmamwenda spika ũũ kũĩkĩĩthya kana maminista aa na maovisaa aa manene nĩmaĩthwe kĩthito mĩtũkĩ ĩla ĩtonyekana kĩthitonĩ kya kũĩkĩĩthya kana mwene nthĩ nĩwambĩĩe ũkwata maendeeo. Kindly, kũla kwĩ Speaker Kinengo, a make sure nĩwanengane ũthei, vetting ya CEOs ĩkwe immediately, as soon as possible. Kumana na ũneeni ũũ wa ene nthĩ aa, kameme kaa nĩkekĩa vitii wa kũmũmanza mũtongoi wa ala aingĩ mbungenĩ ĩĩ, na ũla ĩngĩ nĩ MCA wa Mĩw'anĩ Mwingi ũthũĩlonĩ wa sua, Harrison Maluki, vala waweta kana mbunge ĩĩ yĩthũkũma ĩ mwamba na ũkava wa silikalĩ kĩthitonĩ kya kũmũthũkũma mwene nthĩ. Nenda kũneena nesa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, nasye kana asu nĩ andũ motũmĩka, maybe nĩ the former regime, kana nĩ opponents ala manaĩ ma ngavana witũ, kwenda kũemanĩthya County Assembly ya Kitui, na ngavana witũ, Doctor Julius Malombe, tũmwendete mũno, na ũla tũmwathĩte na tũkwatĩanĩte nake kana twĩthũkũma ĩmwe kwa ĩmwe nĩ kenda tũtethye andũ ma Kitui. On issue ya CCs na CEOs, kĩla ngwenda ũtavya ene nzĩ ma Kitui ta majority leader wa County Assembly ya Kitui nĩ kana matukũ 30 na matukũ 31 twĩ na program ĩla tũnanengiwe, tũnasomie mbungenĩ ĩla tũnaĩ na special sitting, kana matukũ 30 na 31 tũkethĩa tũvet CC ũla ũmwe, na ma CEO 26 tũkamaveti matukũ asu elĩ. Maluki nĩwaweta kana ĩtina wa kũthũima minista mwoloote mũvĩanĩ wa kĩsomo vamwe na maovisa 26 manene nĩmakethwa na kĩkalo kĩ mwanya kya kũneenany'a ĩũlũ wa minista ũũ vamwe na maovisa aa nĩ kenda kũmanenga ngavana masyĩtwa ma maovisa aa. Speaker valũa ya kwĩta special sitting matukũ 6 na matukũ 7 nĩ kwĩsa kwĩthĩa twamina ũvet CEOs na CC ũsu ũmwe, matukũ 30 na 31. Ĩtukũ ĩmwe mpaka matukũ 5 tũkethĩa tũkwandĩka ripoti ya vetting ĩsu, na matukũ 6 tũkakũlya speaker twĩthĩe na special sitting, na matukũ 7 syũvika saa 10. Kĩla ngwenda kũassure ene nzĩ ma kaunti ya Kitui nĩ kana matukũ 7 mbaĩ saa 10, nyie mwene personally vamwe na speaker tũkanenge ngavana masyĩtwa ma CEOs na CC monthe nĩ kenda wĩse kwĩthĩa nĩ wambĩĩa wĩa. O ta ũu nĩwamakũlya ene nzĩ methwe me ma ũũ, o maĩkĩĩthĩsye kana o mĩtũkĩ maovisa aa nĩmakwĩthĩwa maovisinĩ nĩ kenda kũmũthũkũma mwene nzĩ. Na kĩla ngwenda kũmũassure nĩ kana mũvango ũla tũnavangie, twaatĩĩa program ĩsu mpaka mwisho, tũyĩmĩsongya mbee ona mũthenya ona ũmwe, nĩ kenda wĩse kwĩthĩa nĩtwambĩĩa kũthũkũma katika kaunti yitũ ya Kitui. Nĩkwĩthĩwa tũnanyuvie ngavana twĩsĩ nesa kana nĩwatũthũkũmie mwaka wa 2013, 2017, na nĩwĩyũmbanĩtye kũtũthũkũma ĩngĩ. Na nĩnĩsĩ kana matukũ 7 akakwata serikali yake yonthe fully, na nĩ kenda wĩse kwĩthĩa nĩwambĩĩa kũthũkũma ene nzĩ ma Kitui. Kwoou, kĩla ngwenda kwasya nĩ ala makwasya kana ve na kĩvathũkany'o katĩ wa County Assembly ya Kitui na executive witũ. Ithyĩ twĩ serikali ĩmwe na tũnanyuviwe nĩ kenda tũthũkũme ene nzĩ ma Kitui, na nenda kũmũassure kana County Assembly ĩthi kũthũkũma ĩmwe kwa ĩmwe na ngavana witũ, nĩkwĩthĩa andũ maitũ kĩla makwenda nĩ maendeeo na ti siasa. Ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma Mwingi ya Katĩ kauntinĩ ya Kitui nĩ Lina Mũsangi. Kumana na ũmũ wa mĩkalĩle ũla umanĩtwe na ngalama yĩ ĩũlũ ya mĩkalĩle, yu ũtalo mũnene wa ene nthĩ nũendee na kwĩkonia na maũndũ ma ũmanthi ala nĩ mũisyo kwa mathayũ moo ta kungula kĩthangathĩ matimbonĩ. Ũũ nĩ kwĩanana na minista mũvĩanĩ wa mĩtiũko, Doctor Consolata Mutisya, ũla wakũlya amũika maeke kwĩkonia na mawĩa ta asu ala mekwĩkĩa thayũ woo mũisyonĩ. Aiweta nayo silikalĩ ya kaunti ya Masaku nĩendee na kwĩkĩa mawalany'o ma kũvingũa myanya ya mawĩa kwa amũika kauntinĩ ĩno. Daniel Mwongela nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo. Doctor Consolata Mutisya, ũla nĩ minista mũvĩanĩ wa maũndũ ma mĩtiũko vaa kauntinĩ ya Masaku, elesya kana kumana na maũmo ma mĩkalĩle, ũtalo mũnene wa ene nthĩ nũendee na kwĩlikya mawĩanĩ matonya kũete mbanga na kũia mathayũ moo mũisyonĩ, ũndũ ũla wakũlya ene nthĩ vaa kauntinĩ ya Masaku kwĩthĩwa me metho mavindanĩ ala matwaĩĩsye mawĩa moo na kũeka kwĩlikya mbanganĩ. Ithyĩ silikalĩ wa Masaku tũtongoew'e nĩ Her Excellency Wavinya Ndeti, nĩtwĩsĩ kana kwĩ na mathĩna ma mwĩkalĩle nũndũ mbua ndĩneew'a nesa Ũkamba witũ, na ngalama ya maisha pia yĩ ĩũlũ. Kwoou andũ maitũ nĩmeũthi kũndũ na kũndũ kwĩmanthĩa mĩkalĩle, kũkwĩtĩla kũkũna maũndũ amwe matonya kũete mbanga maishanĩ moo, ta kwĩmanthĩa o mwĩkalĩle kũvĩta kwĩnza kĩthangathĩ na kĩimaetee mbanga. Nĩ kumana na mawĩa aa, vala amũika mbee wa atatũ maĩtye mathayũ isionĩ syĩ kĩvathũkany'o Ũkamba Mavoko, o ũndũ ũmwe na vaa Masaku, kũla amũika asu matwaĩasya wĩa wa kungula kĩthangathĩ. Ta yu o mĩtũkĩ, ve mwanake ũnatiiwe nĩ thayũ ngalĩko sya Kyũmbi, o mayĩnza kĩthangathĩ, na atumbwa. Kwoou andũ maitũ, nĩtũũmũkũlya, o na mwĩ harakatinĩ sya kwĩmanthĩa, mũtate mũno mũikathi kwĩyĩkĩa mawĩanĩ ala matonya kũete mbanga na mĩisyo katika thayũ wenyu. Tũlilye tũthũkũme wĩa ũla ũtatũetea mbanga. Yu minista eelesya kana silikalĩ ya kaunti ĩno ungu wa ũtongoi wake Mwandu Wavinya Ndeti nĩyĩendee na ũmantha nzĩa sya kũtũa na ũsũngĩo wa kũtũa wa mathĩna ala methĩĩtwe mayĩkũmbĩla amũika ta kwosa mawĩa, ũndũ ũla ũkũweta kana ĩvindanĩ yũkĩte amũika aingĩ nĩmetha me mawĩanĩ na kwĩyumya mawĩanĩ aa ala maendee na ũmaia mũisyonĩ. Her Excellency Madam Governor witũ Wavinya Ndeti ena mĩtalatala mĩseo mũno kũla kwĩ youth na ala angĩ mate na mawĩa. Amamanthĩe mawĩa ĩla tũũmina kwĩyũmbany'a nesa ta ti government, nũmaathĩte mayouth kana nũkũmamanthĩa mawĩa. Na ala angĩ namo aimanengwa mawĩa angĩ ma, ona ethĩwa nĩ ma supplies, wĩsa ĩthĩa nĩmakwata kyoo. Ĩĩ, nĩ kana twĩthe twĩvetane na mbanga na mĩisyo. Andũ maitũ nĩtĩsĩ kana maisha me ngalama yĩ ĩũlũ, lakini vai kĩndũ kĩseo ta thayũ ũla Ngai ũtũnengete. Tĩtane na vinya mũno tũsũvĩe thayũ witũ, tikelikye maũndũnĩ ala matonya kũtuma tũtiwa ĩ mathayũ maitũ, kana tũkwatwa ĩ mbanga kana mĩisyo mĩthũku. Twĩthe twĩsũvĩĩte. Maovisaa ma kũkitana na mbanga vaa kauntinĩ ya Masakũ methĩĩtwe mũsitalĩnĩ wa mbee kũtangĩĩa mathayũ kavindanĩ kala kwakĩtĩka mbanga ta ithi, ene nthĩ maivw'ĩkĩwa nĩ kĩthangathĩ, ũndũ ũla yu o namo ene nthĩ makũlw'a maendee na kwĩsũvĩa mũno ĩla matwaĩĩsye ũthũkũmi woo. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ. Na ĩndĩ ngewa ĩsu ya Daniel Mwongela nĩyo tũkũtũnenga ĩvuso twambe kũthi ũthyũmũonĩ wa ndatĩka nini. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye. Saa ingĩ nĩwĩkalaa nthĩ ũkekũlya ĩ, ĩndĩ andũ makenganĩaa kyaũ? Nenge mbesa nĩ ikundinĩ. Yu inyanga switi nye nakwĩa ona ngakulumanw'a na ngathingitha ngũ ata ndiuma mbesa ata? Ndina mbesa. Na wenda nĩke ata? Ĩ? Maunĩkaa na kyaũ? Ũvũngũ wĩ maisha makuvĩ. Twesa ĩthĩa njamaa ũmwe ũkwenda ĩyita. Tĩmũkũna kaũ mũthũku mũno. Nũndũ nĩ lasima ũlilikane kĩla kĩndũ na wolwa nũu nĩwekanga na a maku kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. We woona waya ĩkũyũ, ndũkambĩle ũnyw'a kĩw'ũ. Nũndũ? Ũtukũ ndwambĩaa wĩw'e vu yamba ungũrũ ungũrũ. Waya makũyũ na wanyw'a kĩw'ũ, mai ũthaũkĩa ĩvu. Nyie nĩtawa Kasena, nĩ mũthũkũmi wa kaunti. Kũya kwa education nĩkw'o nthũkũmaa. Na syana sya mũthemba ũũ titetheeasya kũinenge bursaries. Ũũ kana kaa kenda andĩkĩwe ũcheki. Oyu? O mĩtũkĩ kasyoke kaende sukulu karipoti na syana ila ingĩ. Naathimĩthya anake aa me vaa. Nĩenda ũmavetanganie na veva wa mũkũka vyũ. Twĩloele kĩlungu kya Kasee, kamũndũ ke vata na maisha ma mĩtũlyo na ũvũngũ. Kethuke. Mauta ma ng'ombe. Yes. Ũsũwekie. Tivo vau. Na ũkĩ wa nzũkĩ. Yeah. Wĩna mbesa, you eat what you want. No vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Yo meme na syĩndũ syoyu sya nzeve. Na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Thambalala. Mũndũũme nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ kĩveti. Ona ethĩwa mũndũ mũka eana, nĩ mũnene, eana kĩembe. Na mũndũũme maybe eana o toothpick. Eka nĩtũmĩe ndeto ĩsu, nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ mũndũ mũka. Kĩlungu kĩla kĩkũkĩa kĩla wathanthatũ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. Ethĩwa wĩkalaa thayũ ũkwenda, ethĩwa nĩ mwĩĩtu mũthenya ũmwe ũkatwawa, wĩthĩe wĩ ungu wa mũũme waku, wĩ ungu wa mũndũ, na ethĩwa walekilw'e wĩkae ũndũ ũkwenda, ũkathĩna. Ona ethĩwa nĩ kwa kũkũna salute, we mũtambũe tu, nĩ kana kwĩthwe mũuo nthĩnĩ wa mũsyĩ, nũndũ nũũmena kũlea kũtambũlĩka. Na mavinda maingĩ kyo kĩtumi wĩaa ndakoa, nĩ kana mũmanyae o kyaũ. Kwĩkala life with a control. Nũndũ no mpaka wĩkale na control. Thayũ ndũtonyeka nĩ kũlekya ĩtende ya nsou. Ĩtonye kũu. Ndũkende kwasya mwana nũkomete, na we waumoka, we waumoka ũthambe ũende wĩanĩ, mwĩĩtu awe aende akomelelye mwana vau. Yonthe, o mĩtũkĩ nĩmũtaanĩsya, wambĩĩe kwĩ depend. Na ethĩwa wĩsaa kĩ ũkwenda, ũkaĩa. Mũsũvĩe na ndũkamwelekany'e na ũngĩ. Ũsu ũngĩ wonie kũya nza, nĩmausũĩsya. Nĩmausũĩsya. Ũũ nĩwe ena kwake. Atikote. Atikote. We mũsyai nũmanyie nĩkĩ asyai onthe masembetye syana syoo School of Angels Sophia? School of Angels Sophia nĩw'o wĩkaa nesa vyũ na wakĩtwe mĩsinginĩ ya Kĩklĩsto. Alimũ maitũ nĩmeyumĩtye kũnenga mwana waku kĩsomo kĩlũkwata kwa ũnĩ mwaĩlu, na ndĩvi sitũ nĩsianĩe mũvuko waku. Twĩ vaa kĩlomita 3 kuma mũsyĩnĩ wa Matuu lelũnĩ wa Thika kũthi Garissa. Semba oyu myanya yĩvo ĩtanathela nũndũ kĩla mũsyai no vo ũsembete. Welcome to the School of Angels, the home of super brains. We have a modern laboratory, a library, and other social services that will help our students do well in their exams. We also offer co-curricular activities for the students, that's drama, music, among other outdoor activities. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee kana tũkũne simũ kwĩsĩla 0720 120 631 kana 0716 407 865. School of Angels Sophia, dream big, work hard, achieve your goals. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Doctor Mũĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩkĩwe ũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa mawoo kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, mawau ma kĩkonde, asthma, mawau ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na mawau angĩ. Nĩtũthokaa kwaku kĩla kyumwa. Wa kwambĩlĩlya twĩthĩawa Masakũ, Kibwezi, na Kitui Kabati. Wa kelĩ twĩthĩawa Mombasa Changamwe, Kathonzweni, na Nunguni. Wa katatũ twĩthĩawa Mwingi, Matuu, na Matiliku. Wa kana twĩthĩawa Kitui, Emali, na Voi. Wa katano twĩthĩawa Wote, Kasikeu, na Kamutei. Wa thanthatũ twĩthĩawa Ilovi Mũlolongo, Kambu, na Mũtomo. Kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0711 222 333, kana 0780 70 99 00. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Arizona International College nĩ sukulu wĩsĩkanĩe nthĩ yonthe. Twĩna course sya artisan, certificate na diploma nthĩnĩ wa School of Business Management, School of Hospitality and Catering, School of Media and Journalism, School of Engineering, School of Beauty and Hairdressing, and School of ICT and Computing. NEC, KASNEB, NITA na ICM nĩyo mĩvĩa yitũ ya mĩtiani. Amanyĩw'a maitũ onthe nĩtũmanenga ũtũĩka wa ũtũmĩa kompyuta. Ũtethyo wĩ vo kwa amanyĩw'a ma ũkwati mũnini. Twĩna nyũmba sya ũkoma kwa amanyĩw'a ma eĩtu na aũme kwa thooa mũnini. Nyũmba ii syĩ na Wi-Fi, TV na hot shower. Nĩtũnenganae internship kwa amanyĩw'a. Ti ũu w'oka, nĩtũtetheesya amanyĩw'a ala mekaa nesa masomonĩ kũkwata mawĩa. Tũthokee maovisinĩ maitũ ala me vaa Mũlolongo, Sky Mall Building, ĩtina wa 3Ds Hotel. Tũkũnĩe simũ oyu kwĩsĩla 0746 666 056 kana 0715 167 703. Kwa maũvoo mbeange, tũkwatĩe kwĩsĩla mũtandaonĩ www.arizonainternationalcollege.africa. Arizona International College, your future starts here. Ũtũmani ũũ ũetetwe kwaku nĩ ndawa ya Triatix na Grenade kuma CKL Africa Limited. Mbili nisumbũaa mũno indo na aĩmi. Kavindanĩ kala ũkwĩsilya ta waminana nasyo, iyumĩla ĩngĩ. Ve itumi mbingĩ ila syumanawa na kĩĩ, ta kũema kũvulany'a ndawa yaku nesa nĩ kana ĩkwate vinya ũla waĩlĩte. Ĩngĩ, mbili kwĩkinyĩa no kumana na kũema kũvuva indo syaku ĩtina wa kĩla mĩthenya 7, kana ũkethwa ũitũmĩa vombo kana ndivũ ĩteũvikĩa kĩla ĩmutha ya indo syaku. Mbili syoonany'a kũemeea indo syaku nĩ ĩvinda ya kwosa ĩtambya. Ndawa ya Triatix na Grenade kuma CKL Africa Limited iseũvĩtw'e na ũtũĩka wĩ ĩũlũ, ũkethĩa mbili iyĩũngamĩla indonĩ syaku. Tũmĩa Triatix kana Grenade kũmina mbili indonĩ syaku. Kwa ũvoo mbeange, Tũma SMS vate ndĩvi kwa 22537. Thooa Triatix kana Grenade kuma Agrovet ĩla ĩ vakuvĩ naku. Triatix na Grenade nitatĩtwe, ikatũmĩwa, na ikaĩkĩĩthw'a kuma CKL Africa Limited. Karibuni sana, karibuni. Niwauzie? Ugali matumbo, patia mimi. Ugali matumbo, eh! Na wewe? Nipe wali maragwe. Wali? Hey, wewe, mchele madondo hapo. Na wewe? Nilikuwa nataka kaomena na kadoma. Omena nduma, omena nduma, omena nduma, omena nduma. Oya customer, usijali, chakula yako tutakutengenezea kwa ajili yako tu. Maisha yako, mapendeleo yako. Tunukiwa na Safaricom. Chagua bei yako ya kupiga simu au data. Piga *444# au utembelee My Safaricom app upate deal poa ya kupiga simu, uongee zaidi au ubrowse zaidi. Nataka chapati na crisps. Mala sausage. Nataka ugali. Nĩnaũthokya ĩngĩ mũsyaĩĩsya tũendanie ĩmwe. Ĩvindanĩ masukulu kauntinĩ ya Kitui maendee na kũtanĩa maũsũngĩo maseo ma mũtiani wa kĩlasi kya Form 4 KCSE ĩtina wa kũtangaswa kwĩ mũthenyanĩ wa ĩyoo, ndongoi nĩsyakũlw'a kũtetheesya amanyĩw'a ala manekie nesa mũtianinĩ wa kĩlasi kya nyanya na maumĩte mĩsyĩnĩ ĩla mĩvinyĩĩe mũno kĩũkwati na kũmatwaa masukulunĩ ala me vakuvĩ namo ma sekondalĩ. Ũũ waneenwa nĩ mwene kĩvĩla wa mbunge ya mwene nthĩ Kitui, Charles Kyalo, vala waweta ĩtina wa mosũngĩo ma mũtiani wa kĩlasi kya Form 4 kũtangaswa na masukulu kwĩka nesa Kitui nĩ wonany'o wa kana kĩsomo nĩkyũkĩlile kwa kĩwango kya ĩũlũ. Ayenda amanyĩw'a ala maneekie KCPE Kitui matwawe masekondalĩ kauntinĩ ĩsu. Onesmus Kyalo nĩwe watũmbanĩsya ĩ ngewa. Ĩtina wa masukulu aingĩ kwĩka nesa mũtianinĩ wa kĩlasi kya Form 4 ala manatangaswe nĩ minista wa kĩsomo vau mũthenyanĩ wa ĩyoo, ndongoi kuma vaa kauntinĩ ya Kitui nĩsyakũlw'a kũkwata mbau amanyĩw'a ala maumĩte mĩsyĩnĩ ĩla mĩvinyĩĩe kĩũkwati na ala maneekie nesa mũtiani wa kĩlasi kya nyanya KCPE na kũmatwaa masukulunĩ ala me vakuvĩ namo vaa kauntinĩ ya Kitui. Ũũ waneenwa nĩ Charles Kyalo Mwende, mwene kĩvĩla wa mbunge ya mwene nthĩ vaa kauntinĩ ya Kitui, vala waweta ĩtina wa mosũngĩo asu kũtangaswa na masukulu kauta vaa kauntinĩ ya Kitui kwĩka nesa ĩtina wa amanyĩw'a kũkwata alama syĩ ĩũlũ. Ve na vata wa amanyĩw'a ala manaminie kĩlasi kya nyanya kũtwawa masukulunĩ ala me vakuvĩ vaa kauntinĩ ya Kitui, kwa kĩla waweta yu vai kĩtumi kya kumaalũkya amanyĩw'a asu nza wa kaunti ya Kitui, vala waweta kĩsomo kauntinĩ ya Kitui nĩkyambatĩte kwa kĩwango kya ĩũlũ. Twonie results syuma sya KCSE, nĩtũũtũngĩa sukulu sya Kitui mũvea ila syĩ ĩũlũ nũndũ wa kũvĩtĩthya syana. Kwoou nĩtwonie ĩseso ĩseo ta ithyĩ wasya wa mwene nthĩ. Twakũlya andũ ma Kitui vatonyeka twĩke ũtwaa syana Alliance, tũ champion na kũete syana katika kaunti ya Kitui. All leaders elected ma kaunti ya Kitui, inyw'onthe, ve syana syĩ kũya mĩsyĩ ĩla tũũtembea ta wasya wa mwene nthĩ. Tĩthĩa kana nĩkanekie class 8 na kanavĩta na kanooswa Alliance. Na kana kaa, o tondũ tweew'a matokeo ma mũtiani, Kitui nĩkyũkĩlile mũno. Nĩtũũmũkũlya leaders, tũneene na alimũ aa ma Kitui High School, Matinyani, wĩse ĩthĩa ta vaa Saint Angelas kana Mũthale, syana sitũ nĩsyakũlw'a myanya vuvu silike sukulunĩ isu sya vano kwitũ mũsyĩ. O na wĩ o vo, Kyalo nĩwamakathĩa alimũ kwa wĩa woo mũseo vala wamenda maendee na kĩthito no kana kũendeea kũkĩlya iwango sya kĩsomo vaa kauntinĩ ya Kitui. Nenyu alimũ, ngĩmũtũngĩa mũvea, mũikatete kũleelya mũsivi ũsu. Mũwambatie vyũ. Mũione vaingwa kĩndũ mũnaĩka, nĩ kenda ĩthĩwe nĩmwongelanga ĩla ngĩa yenyu, mwiie sukulu syenyu kĩlasinĩ kĩngĩ kũvĩta kĩĩ twĩkie. Kwoou congratulations alimũ onthe ma kaunti ya Kitui, nĩ mũvea mũnene mũno vyũ. Ĩngĩ Charles nĩwamyenda silikalĩ ya kaunti ya Kitui ĩvindanĩ ĩĩ yambĩĩsye walany'o wa Pro Poor Program, ũla ũvanĩĩtwe kũtetheesya amanyĩw'a ala maumĩte mĩsyĩnĩ ĩla mĩvinyĩĩe kĩũkwati nĩmatwaĩĩsye ĩseso yĩu kwa nzĩa ya ũw'o na ũmelu vate kũkũsĩĩwa syĩko sya ũlũsani. Nĩtwĩsĩ nesa corruption nĩyalikile nthĩ yitũ ya Kenya. Na kĩla kwĩthĩa tũsiĩtye mũno, kana kala kaminie ũkwata Pro Poor, twĩkwenda ũlũsani ũkĩthĩe maovisinĩ ma gavana. Twĩkwenda gavana ayanangĩwe ĩsyĩtwa nĩ mũndũ. Twĩkwenda kwĩw'a kana kaa kananengiwe mbesa ino, nĩkaumisye katika system. Kana kaa kainengwe mbesa ilo, nĩkwĩthĩa kenanengane kĩndũ kĩnini. Kwoou ĩla twĩsoiw'a ndeto o na ĩmwe ĩkũkonany'a kana ve na corruption ĩendee ĩũlũ wa syana isu milioni ũnengwe mbesa nĩ ngavana, mũndũ ũsu twaĩle ũmũtandĩka na tũkamũveta ovisinĩ ũsu vyũ. Na twĩmwĩkĩa katika social media kana mũndũ ũũ nĩ corrupted, na twĩmwetha katika kaunti ya Kitui. Nĩ livoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩ Onesmus Kyalo. Silikalĩ wa kaunti ya Makueni nĩũendee kwĩkĩa mawalany'o nĩ kana sivitalĩ ũmwe kĩla wodi kwĩtha ũtonya ũvingũwa kĩla mũthenya masaa 24. Ũu waneenwa nĩ MCA wa wodi ya Ngumo Mũthiani Mwangangi aineenea sukulunĩ wa mũsingi wa Syumĩle wodinĩ ya Ngumo kyathĩnĩ kya kũtũnga mũvea ĩtina wa ũsakũwa ta MCA. Mwangangi, ũla waweta kana mũvea wa ũiiti silikalĩnĩ ya Makueni nĩ ũndũ ũminĩte kwĩka mĩvango yaw'o yambĩĩe nĩ kana awau makaeka ũvinyĩĩka na ĩngĩ kwenda masivitalĩnĩ ma vaasa masaanĩ ma wĩoo ĩla masivitalĩ mavingwa masaanĩ ma ũtukũ. Kennedy Mũlinge nĩ mũandĩki witũ wa maũvoo. Nĩ nthĩnĩ wa kyathĩ kĩĩ kya kũtũngĩa ene nthĩ ma wodi yake mũvea, kĩla wakyambĩĩsya loketioninĩ ya Syumĩle wodinĩ ĩĩ ya Ngumo nĩ kauntinĩ ya Makueni, vala MCA wa wodi ĩĩ Mũthiani Mwangangi waweta silikalĩ ya kaunti ya Makueni kwĩsĩla mũvea wa ũiiti ta yĩendee kũminũkĩlya mĩvango na mawalany'o ma kwĩanĩsya watho wa ngavana wa kaunti Mutula Kilonzo Junior wa kũĩkĩĩthya kana kĩla wodi ya kaunti nĩyakwata sivitalĩ ũũvingũa masaa 24. Angyendela namũtavasya kũu ngahakikisha kana sivitalĩ sitũ nĩsyavingũa masaa 24. Nĩnaendie twekala nthĩ na ngavana ũla wa kũu kwitũ Makueni, Mutula Kilonzo Junior. Na namwĩa andũ maitũ mekwĩa kũu nũndũ kũsyaa kũi masaa. Ndwasya nenda ũsyaa kwakya, kana nenda ũsyaa Wakatatũ, kana nenda ũsyaa Wakana. Kakyalukya kenda kayĩka ata? Kwoou twenda masivitalĩ maitũ mavingũe masaa 20 na kyaũ? 4. Na Mutula ew'a nthĩ. Na ambĩa nĩtũkwĩka ũu mbasu. Ti sawa sawa? Na yu kĩla tũkwĩka, nũndũ na sivitalĩ ila level 3 twĩ nasyo vaa, nĩ sivitalĩ ilĩ. Ĩno yitũ ya vaa Syumĩle na vaa ya Mũunĩ. Ti sawa sawa? Nĩtũũtembea vaa na waziri nĩ kenda twose data, nĩ kenda tũmanye ĩ, sivitalĩ ũla ũkavingũa masaa 24 nĩ wĩva. Mwangangi, ũla ũnasakũiwe kwa ĩvinda ya mbee vyũ ũsakũaninĩ wa mwaka mũvĩtu ungu wa kyama kya Wiper, aiweta silikalĩ ĩĩ ya Makueni ta ĩendee kwĩkĩa mĩvango kũĩkĩĩthya ĩtambya yĩĩ nĩyaendany'a na kĩla sivitalĩ kũkwata ndawa sya kwĩana. Ũũ yũkĩte ĩtina wa kĩĩo kya amwe ma ene nthĩ kya kana masivitalĩ maingĩ ma kaunti ĩĩ methĩĩtwe mate na ndawa na ta malasimĩkaa kũũa imwe wa ndawa ndukanĩ sya chemist. Na masivitalĩ ta amwe asya mai na ndawa. Masivitalĩ aa no nginya methe na kyaũ? No nginya methe na ndawa. Lakini nũndũ Mutula nĩwĩkalĩile kĩvĩla yu, maũndũ mayĩũseũva. Ũmũnthĩ, vaĩ sivitalĩ, ona ĩla ya Mũsyoka, Mũsyoka ĩla ya Kĩbwana. Ĩla ĩnathelile. Silikalĩ yambĩa yĩthaa na challenges. Yĩthaa na mathĩna. Tiw'o? Sivitalĩ, ona mũsyĩ yakwa, yĩthaa na mathĩna. Kwoou sivitalĩ ĩno ya Mutula Kilonzo Junior, nũndũ we ngavana. No nginya yĩthwa na challenge, lakini challenge ĩtwĩka ata? Na nũndũ wa Mũsyoka wĩ mũtangwa, nakwa nĩ mũtangwa wĩ wasa. Yu maũndũ maku nĩngũseũvya. Maũndũ maku, nĩkala nthĩ na mũtangwa ũsu ũngĩ nĩmwĩa atangwa, tũtwĩka ata? Tũsũvĩane kenda wĩthĩe nĩ kũseo. Ti sawa sawa? Nĩ kenda wĩthĩe maendeeo nĩmoka. Kũkonya wendi wa ene nthĩ ma kĩsio kĩĩ kya Syumĩle wa ilasi sya kũkwata mbau kĩsomo kya syana nini kya ECDE, Mwangangi ayenda ene nthĩ kwĩyumĩlya kwa wingĩ syĩkalonĩ sya kũvanĩĩa budget yũkĩte ya kaunti ya Makueni sya public participation ila syĩkwambĩĩsya mweinĩ ũũ ũkĩte, nĩ kana ilovi ila ĩtengea ward syonthe 30 sya kaunti ya Makueni kũthũkũma wĩa ũũ wodinĩ ĩĩ ya Ngumo. No nginya twĩthe na ECDs kĩla vandũ vonthe. Na nũndũ syĩndũ isu no inyuĩ mũvĩtũkĩthasya. Ĩla twambĩĩa ngewa ya public participation ya ũvanga mbesa sitũ, ũndũ tũĩkana nasyo, mũka mũvĩtũkĩthye. Tyo mũthĩnye vaa ndi na kĩndũ. Vaa tyo mũthĩnye vaa nĩkwĩtya. Na nyie ko nĩnĩtasya syĩndũ. Na nĩkwĩtya ila ndonya kwĩka ata. Na ila syenyu sya ũvĩtũkya mwĩka ata. Mũvĩtũkĩthye. Kwĩ ngewa sya ECD ila tũkwĩka vaa, nũndũ no andũ nĩona mũandĩkĩte ECD itatũ. Syonthe mũke tũvĩtũkĩthye twake ECD. Ti sawa sawa? Nũndũ maũndũ asu namo nĩnasya ĩvinda ya kĩvĩla. Nĩ kenda wĩthĩe vai kana kaitũ keũthi PP1, keũthi kĩlomita. Ken Mũlinge, Mũtongoi TV kuma wodinĩ ya Ngumo, kauntinĩ ya Makueni. Thĩna mũnene ũla wĩthĩĩtwe wĩkũmbĩlĩte ũĩmi wa kaawa kaũntĩnĩ ya Masaku nĩ aĩmi kũkosa mĩio ya vata ĩla ĩkonetye ũĩmi ũsu wa kaawa ta fertilizer na ndawa, o ũndũ ũmwe na kwĩtha kwĩna angangany'a aingĩ ũthooinĩ wa kaawa kuma kũla kwĩ aĩmi. Ndeto ii syumbũlilwe nĩ minista mũveanĩ wa ũĩmi na ũnyithya wa mĩũnda silikalĩnĩ ya kaũntĩ ya Masaku, Doctor Joel Nzomo, kavinda kala watwaĩĩsya ũmbano na atongoi onthe ala maũngamĩte ithii sya kaawa kaũntĩnĩ ya Masaku kũneenanĩsya ũndũ wa kwaĩlya ũĩmi ũsu wa kaawa. Daniel Mwongela nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo. Minista mũveanĩ wa ũĩmi vaa kaũntĩnĩ ya Masaku, Doctor Joel Nzomo, elesya kana thĩna mũnene ũla ũendee na kũthũngũũta na kwonzya ũĩmi wa kaawa nĩ kũkosa syĩndũ sya vata sya mũũndanĩ ta fertilizer na ndawa sya ũvuva kaawa ũsu. On the question ya kĩla kĩtumĩte kaawa witũ wĩtha wĩ nthĩ, na aĩmi maitũ ũkethĩa mayũkwata thooa mũseo, na angĩ makavikĩa ũtemanga kaawa, na nĩtwaneenania, na tweethĩa one of the challenge nĩ kũkosa farm inputs na kũkosa good market, na kũkosa mathooa maseo, na kwĩthwa na cartels, na kwĩthwa na brokers, na kwĩthwa aĩmi maitũ mate united, maita kaawa kũndũ kĩvathũkany'o, makatwaa kaawa witũ ũkaenda ũtewa kũya Kĩkũyũ, nũndũ wa loan ila maetha manengiwe ta ithii. Ĩngĩ nĩwaumbũla kana silikalĩ ya kaũntĩ ya Masaku kwĩsĩla mũveanĩ ũũ wa ũĩmi nĩkwĩthĩa mũsitalĩnĩ wa mbee kũkwatĩanĩa na ngwatanĩo sya aĩmi ma kaawa na kwaĩlya maũndũ ma ũĩmi kwa kũmanenga fertilizer na syĩndũ ingĩ sya vata ila mekwenda nĩ kenda kũkĩlya ũĩmi ũũ ũla wĩthĩĩtwe ũendee na ũkw'a. So we have agreed kana nĩtũũkwatana moko ndimatetheesya kuma kaũntĩnĩ ya Masaku. One, I've already gotten buyers for them. Na twĩvika next week nĩmetha maitũma samples United States, tuone kana no makwate direct buyers. Na two, nĩtwĩtha twĩmatetheesya ĩũlũ wa farm inputs ila tũtonya ũkwata, whatever donations we get, nũndũ kũla kũvandawa kaawa, nokw'o kũvandawa manyanya, na nokw'o kwĩthaa na yĩia. Joel ndaneena ĩtina wa ũmbano nĩwatha aĩmi aa kana nũkũendeea na ũmantha soko nzeo ya kaawa woo na kũvetanga mbuloka ila syĩthĩĩtwe syĩ vo na ila syĩthĩĩtwe siyonzya ũtandĩthyo ũyũ, na aĩmi kũlasimĩka kweteela kwa ĩvinda yĩasa nĩ kenda kũkwata ndĩvi syoo mamina ũthoosya kaawa woo. Challenge kĩnene kya kaawa nĩ kũta mwai wa kana kwĩsavwa December. Kwoou vooka mbuloka o vaa katĩkatĩ wĩ na mbesa cash, ona etha nĩ nini, mũĩmi ayosa. So challenge nĩtwĩkala mesanĩ, twone ũndũ tũtonya kũsolve na ũndũ tũtonya ũtetheesya aĩmi aa kwĩtha na kĩnandũ kyoo kya revolving fund, nĩmeũnindi mbesa ta 300 million, nĩ kana wĩthĩe mena revolving fund ĩte costly. Na nĩtũũkũlya our partners to come in and support. Ve ithii itatũ syoosiwe nĩ World Bank through KSAP, na fund syoo nĩ ready, kana wĩthĩe ithii isu nasyo aĩmi makwata new machines, nĩ sya kũa machine ingĩ, kana wĩthĩe project isu yoneka ũndũ yĩilyĩ. Alafu that program would continue to other factories. Nake mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya aĩmi vaa kaũntĩnĩ ya Masaku, Patrick Katĩngĩma, nĩwaweta nĩmekũendeea na ũkwatĩanĩa na amũika nĩ kenda kũĩkĩĩthya kana ĩvindanĩ yũkĩte nĩma ĩno ya kaawa ndĩnakw'a, ĩndĩ ũsyao ũla ũkethĩwa ĩvindanĩ yĩu nĩwatwaĩĩsya ũĩmi ũũ na kũendeea na ũũkĩlya. Na ĩtũmew'ĩa tei, na katika mũvango wa kaawa, nĩtũkwatĩte kĩndũ kĩla kĩngĩ matonya, nũndũ ĩ nĩma na kweteela myei 12 nĩ kana mbesa ikoke. Ĩsu ti yo mĩndo kwenda kwa kyaũ, kwa mũika wĩva. Na kwĩ vinya, kwĩ challenge. Nĩtũũmamanthĩa kĩndũ kya SMEs, small and medium business enterprises, wĩthĩe nĩmalikĩla kũũya, matonya ũvingũa ĩ cafeteria, kana makahoko kaawa, ĩ, na maimanthĩwa vala mekumya na nzĩa nzeo, na maisapotwa ĩ county government. Nĩma ya kaawa yĩthĩĩtwe yĩendee na kwonza kũikya na kũituka, ĩndĩ yu vena wĩkwatyo ethĩwa silikalĩ ya kaũntĩ ya Masaku nĩkũendeea na ũkwatĩanĩa na aĩmi aa na kũendeea na kwaĩlya ũĩmi o ũndũ ũmwe na kũmamanthĩa soko. Daniela Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kĩthiinĩ kya kaawa kya Lacom kĩla kĩ Industrial Area mũsyĩnĩ wa Masaku. Mũsumbĩ William Ruto nĩwasya kana nũkũthũkũma na ndongoi syonthe nyuve vate kũsisya mĩsingi ya kĩmbaĩ kana kyama ta nzĩa ĩmwe ya kũete mwene nthĩ ũla nĩ mũkũni wa kula maendeeo. Kavindanĩ kau, Ruto nĩwasya kana silikalĩ yĩna mĩvuko milioni 4 ya mbolea na ĩla ĩkwĩthĩwa yĩinengwa aĩmi ta nzĩa ĩmwe ya kũsyaĩthya lĩu kwa wingĩ na kũkũna nthele nza. Aneenea kauntinĩ ya Trans Nzoia kavinda kala wakũsĩĩa kyathĩ kya kwambatw'a ndeve kwa Reverend Henry Odonyo kũtw'ĩka bishop wa kanisa wa Katholeki Diocese ya Kitale. With the help of God. May God, who has begun this good work in you, bring it to fulfillment. Sisi wote tuliopata baraka ya uongozi kupitia kwa kura zenu, tunawashukuru sana, na mimi nataka niwahakikishie ya kwamba sote tuliopata nafasi hiyo ya kuwa viongozi awamu hii, tutaungana, tutashirikiana, tutafanya kazi pamoja bila ya kujali mipaka ya chama ama sehemu, ili tuweze kunufaisha wananchi wote wa taifa letu la Kenya. Nataka niwahakikishie ya kwamba tutawafanyia kazi kila Mkenya, wale waliotupigia kura, wale hawakutupigia kura, wako na haki, kwa sababu taifa la Kenya ni taifa moja, na demokrasia inaturuhusu kila mtu aamue vile anavyopenda. Kwa hivyo, MCAs wetu, wabunge wetu, governors wetu, pamoja na mimi, tusiweke mipaka ya nani alipiga kura wapi. Sote tuwafanyie wananchi wote katika wards zetu, katika constituencies zetu, katika counties zetu, na mimi katika taifa la Kenya, tuwatumikie bila ya mipaka yoyote. Nyinyi ndio watu mnatusaidia kuzalisha chakula Kenya. Sehemu hii ya North Rift, kutoka sehemu ya Nakuru, sehemu ya Uasin Gishu, Kitale hii, Bungoma. Mimi nataka niwahakikishie ya kwamba serikali ya Kenya itasimama na nyinyi kama wakulima. Tayari tuko na mbolea mifuko milioni 4 ambayo tutawasaidia muweze kuendesha kilimo, tuzalishe chakula. We will have another 2 million bags for top dressing, and therefore we are fully prepared for this planting season because we want to support our farmers so that we can eliminate the shame of hunger in our country. Mũsyaĩĩsya, ngewa ĩsu nĩ kũtũtwaa ũthyũmũonĩ nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye. Ũteti nĩ kwĩvwavwany'a kana nĩ ũndũ ũmwe na kĩthia na miwa yakyo. Ũsindi wa Susan nĩ ũsindi woo. Nĩ sure kana nĩ ũkũna wĩa mũseo. Siasa nĩwathela. Tiekanie, tikwatanie na tiambĩ ũthũkũma. Wĩse nĩ wĩsaa syethĩa kathia mbelete kana nzaũ ngũũ yũkitaa na lelo. Our ideas carried the day, but our opponents' tactics, they have their way. We have never had such peaceful elections here before, where one goes home happy. Nĩw'o makwata nde mũũnda kana tũkũlye tangi. Wamanya ii, nasyo ii nũsyĩsĩ. Nĩyo ĩvinda ya mbee mwalimũ ĩũlũ wa nthĩ, Profesa Mũima kwĩnũkya nĩ mwanafunzi wake. Nake ũkomele katĩkatĩ nũkusasya ĩvula. Sasa ni kufanya kazi. Lakini kwa kwony'a wendo kũrungũnĩa kura nĩtw'ĩke gavana woo wa kelĩ. Maũvĩndũku ala mekw'o tũtonya ĩtha twauma kĩmbusya tũkalika kĩmboo kana ngũlĩ syonthe nĩ ũndũ ũmwe, kĩtheka nĩkyo kĩeni. Ruto William Samoei. has been duly elected as the president. Haki mwishowe ipatikane so that Kenyans can live happily together. Ours is victory deferred. The figures announced by Mr. Chebukati are null and void. And the whole nonsense of the system has been rendered a nullity. Ũseo nĩ kana vaa ĩkũmbĩnĩ ya siasa vai kya kunda ngũtũme, vai ngũlĩ ĩvosa mũsakwa, mwene nthĩ ekũlĩlw'a makũlyo ala mo. We celebrate all Kenyans, and I pledge and commit that we take Kenya to the next level. I, I, William Samoei Ruto, the fifth president. Mwĩkya ngoo nĩ mũmbĩwa. Komana nake Erastus Kĩthũku wa Nzomo kĩlungunĩ kya ĩkũmbĩ ya siasa kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 3:30 vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Ithyĩ Akamba nĩtwendete mũno kwĩkĩa ngũa sya kĩthuma, kũseũvya syĩndũ sitũ na kĩthuma. Yu wambĩĩa ũnyw'a mĩtĩ, ndũkanyw'e ndawa. Na ũkilĩ waitava kana, ũkethĩa kana kaitũka myei 6, kayuma. Aya, kesa uma, kaikw'a. Yu nĩw'o masũanĩaa maende maka seek for that reason. Nĩ kyaũ kĩtumi? Na ĩndĩ, aitwa mũndũ ayũka, aithambya mũsyĩ. Nĩkyo kĩtawa kĩthangona, aithambya mũsyĩ ũsu. Na syĩndũ ila ũthamba syasyo tisyo ngũmũtavya, ndiũmũtavya mwasyenda. Kĩĩ kĩtawa kĩkuu. Wew'a nathingitha ngyũu, no wasye nĩ kũthingithanga na nĩ kĩseo. Ĩĩ, o na wasisya, nĩkĩtũmĩkaa kwa nzĩa mbingĩ. Akamba maitũ nĩmendete kũtũmĩa ikuu mũno. Syatũmĩkaa na nzĩa mbingĩ, nĩwethĩaa kĩkuu nĩkĩtũmĩkaa kwĩkĩa nzovi, kĩkatũmĩka kwĩkĩa yĩia, kĩkatũmĩka kwĩkĩa lĩu. Dial *811*464# to get Proverbs 3 verse 5 as your Skiza tune. Trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. In all your ways submit to him, and he will make all your paths straight. Do not be wise in your own eyes. Fear the Lord and shun evil. This will bring health to your body and nourishment to your bones. Amen. Dial *811*464# to get Proverbs 3 verse 5 as your Skiza. Kweli kĩsomo nĩ ũvungũo wa maisha maseo ma ũnĩ, na ko ve vangĩ ũtonya kwĩkĩwa ũvungũo ũũ ngusunĩ eka vaa Embu College. Embu College yĩ Embu vala ve na mawĩthyũlũlũko maseo na kwongela nzeve nzeo kuma kĩĩmanĩ kya Mount Kenya, ũkethĩa wĩ kĩlasinĩ ũutĩte kũuta vate kwombosya. Embu College nĩ ũndũ ũmwe na mũsyĩ o na ũte mũsyĩ. Twĩ na ũtũĩka wa myaka mbee wa 25 nthĩnĩ wa kũvundĩsya makosi kĩvathũkany'o, na vala tũminĩte na kũvĩvĩthya amanyĩw'a mbee wa 5,000. Nĩtũsomethasya makosi kĩvathũkany'o, kwa ngelekany'o, engineering, business and accounting, hospitality, ICT, hairdressing and beauty, school of driving, na ingĩ mbingĩ. Soma naitũ na ndũkelila. Wosani wa mwai wa mbee nĩũendee. Ndũketĩkĩle andũ maĩsae matunda ma kĩsomo me oka. Ĩyĩandĩkĩthye naitũ ũunĩke. Kwa maũvoo mbeange, tũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0721152709, kana ũthokee mũtandao witũ ũla nĩ www.embucollege.ac.ke. Embu College, skills to go places. Nĩ na ũthokya ĩngĩ mũsyaĩĩsya tũendanie ĩmwe. Mbee wa ene nthĩ 20,000 kũya Juja me mũsyonĩ wa nzaa ĩvinda yĩ nzaa yĩendee na kwĩkathĩĩa vaa nthĩ ya Kenya, vala mĩsyĩ mingĩ ĩte na lĩu kumana na mbua kwĩthĩwa ĩteneew'a nesa na ngalama ya mĩkalĩle kwĩthĩwa nayo yĩendee na kwĩkathĩĩa mũno sub-county-nĩ kana sub-county. Deputy County Commissioner wa Juja, Charles Mũrĩithi, nĩwaweta kana ene nthĩ aingĩ kĩsionĩ kĩu nĩmaendee na kũũmĩa kumana na nzaa na mũnyao. Kama vile unavyojua ni kukavu, na hata pale ya malisho nyasi hakuna. Kwa hivyo tuko na asilimia around over 20,000 people wale ambaye wana starve kwa njaa kwa saizi. Lakini kwa sasa vile kunaelekea, mchele imeingia na mahindi, mchele na maharagwe, Kwa sasa, serikali itaendelea kuangalia mara kwa mara. Vile mnasikia mheshimiwa wetu amevyosema, njaa iko na tunaona tunataka hii chakula iongezwe, hiyo ni mingi. Watu wako na bidii hapa kulima, watu wanapendelea, lakini unajua ile hali ya anga ndio imeleta shida. Lakini kwa sasa tumechukua figures, numbers zao zile ambayo wakulima wote, fertilizers ndio serikali waweze kuwasaidia. Unajua hata wale walikuwa wanalima na fertilizer hawaifikii, imekuwa ni ngumu, hakuna mavuno mazuri, lakini kwa sasa tuna mikakati, serikali imechukua mikakati sambamba, na haya mambo ataweza kuangaliwa vizuri. Zaidi ya miaka 3 hakujanyesha hapa Juja, na wametukumbuka, hao wananchi wanakufa na njaa. Mimi nawaomba serikali, nikiwa kiongozi wa Juja, watu wangu wanakufa na njaa, wanikumbuke, wapatie watu wangu wa Juja chakula. Jambo lingine nikimalizia, ningeomba serikali, area yetu ya Juja ni area ambayo iko na maji. Kuna mto ambao tunauita Ruiru, na huu mto wa Ruiru huwa hausaidii watu wa Juja, na tuko na maji mengi ambayo yanateremka kupitia huu mto. Tunaweza pewa maji kupitia kwa ile kamati ya Blue Economy, waweze kufanya irrigation, na watu wa Juja ni watu wa bidii, tuwekewe maji ya ukulima. Na kama vile mnavyojua ni kwamba maji ya irrigation haitaki mambo ya treatment, kwa hivyo haina mambo mengi, ni kuharvest tu yale maji tuweze kupatia wakulima wetu waweze kupanda maharagwe, wapande mahindi na wapande vyakula ambazo zinaweza kuwa katika eneo hili la ubunge Juja. Ile tungeomba hapa Murera, tuko na dams, tuko nazo na tunaweza tumia kama irrigation sector, itusaidie kwa kupata chakula, itupe pesa ili tuipange, tuwe na greenhouse kwa hizo dams, ili itatusaidia kung'ang'ana na hii janga la njaa. Atandĩthya ma viasala nini kauntinĩ ya Mombasa nĩmakũlya silikalĩ ya kaunti ĩsu kũmamanthĩa isio syaĩlĩte sya kũendeesya viasala syoo. Ũũ nĩ ĩtina wa atandĩthya asu kĩsionĩ kya Biashara Street kũvetangwa nĩ silikalĩ kana nĩ asikalĩ ma kaunti kwa kĩla mekũweta kana matwaĩasya viasala syoo lelũnĩ. Angelina Muse nĩwatũmbanĩsya ĩ ngewa. Atandĩthya kĩsionĩ kĩĩ kya Biashara Street nĩmakũelesya kana mũvango ũũ wa silikalĩ ya kaunti ya Mombasa wa kũmavetanga lelũnĩ na vala methĩĩtwe maitaanĩka malĩ syoo nĩwaĩlĩte, ĩndĩ nĩmenda vethĩwe na mũvango ũla waĩlĩte nĩ kana mavikĩe kũmanzĩwa isio ila syaĩlĩte kũendeesya viasala syoo. Kidogo siku mbili tumeona kaunti imekuja, inatuhangaisha hapa na pale, inataka kupanga mji, inataka kusafisha mji. Sisi pia tunataka mji usafishike, tunataka mji uwe mzuri, mji utakate, ni mji wetu, lazima ung'are. Na katika serikali yetu mpya ya kaunti, tunaiunga mkono 100% kwa kila jambo inalochukua kwa hatua ya mwananchi wa Mombasa. Kwa hivyo, katika hali ya kupanga mji, kusafisha mji, watuangalie sisi kina mama pia. Tuna watoto, tunawapeleka shule, tuna majukumu, na hapa ndio baba ndio mama. Kama ni kupanga mji, tupangwe kisawa, tutafurahi na tutashukuru. Tunaunga kaunti chochote kinachopanga kufanya, kaunti ina ruhusa ya kufanya, kutupanga mji uwe msafi, lakini wasitusahau pia sisi kina mama, maanake sisi wengine hapa hatuna pa kukimbilia. Pa kukimbilia ni hapa kwa hii jua, tuje tufanye biashara zetu, tutafute riziki zetu, tutafute school fees za watoto wetu, wasije kesho wakakuwa machokora. Ũũ ũka matukũ mavũthũ ĩtina wa asikalĩ ma kaunti kana manispaa kwambĩĩsya operation ya kũmavetanga atandĩthya anini vaa kauntinĩ ya Mombasa isionĩ ila itaĩlĩte, ta ala methĩĩtwe mayendeesya ũtandĩthya woo lelũnĩ nĩ kana vethĩwe na ĩvuso yĩ mwanya ya kũnengane mwanya wa ngalĩ na ene nthĩ kũtambũka kwa nzĩa ila syaĩlĩte. Hamuteswi wala nini, ni kuangaliwa manufaa yenu, pahali pazuri pa kukaa, ili magari nayo ipate, na watu wenye maduka pia wapate riziki yao pia, na nyinyi tupate riziki yetu. Kusukumwa sukumwa nyuma si kuharibia. Pia wametupangia mambo mazuri na mazuri, na gavana wetu nyinyi mwamjua wenyewe, mambo yanakwenda taratibu. Wanasema tuko kwenye barabara, gari zinataka kupita, wanadamu wanataka kupita hapo. Ni kweli, hatuwezi kataa. Pia sisi wachuuzi tukiachwa nafasi, watu wajitawala sana. Lakini tukipangwa, tupangwe vizuri, tutapangika. Hatujakataa kupangika, na kwa sasa hiyo hajatutengea, na hatuwezi demand nafasi saa hii, maanake kaunti ni changa hii. Imeanza juu hata miezi 6 tu. Sasa tuna expect gavana wetu atatupangia. Tuna matumaini makubwa na gavana wetu na kaunti yetu, tuna matumaini nayo. Yu atandĩthya aa nĩmathokya mũvango ũũ wa silikalĩ ya kaunti vala maelesya kana nĩmaĩlĩte kũnengwa ĩvuso yĩ mwanya ya kũendeesya ũtandĩthya woo, kũmanzĩa mĩsyĩ yoo, na mũno mũno ndĩvi ya masukulu na kũmbany'a syana syoo ila sikwĩthĩwa syĩsyoka masukulunĩ kyumwanĩ kyũkĩte. Itatutengea nafasi, hiyo ndio ombi letu, tunaomba pia hilo ombi. Kulingana na hali ya usalama, hali ya nini, waizi tele, nini, mabarabarani, nini, serikali lazima ichukulie jukumu, ilinde watu na mali zao. Kati ya moja kulinda watu na mali zao ni mambo kama kuwasukuma nyuma kidogo, ili tuende kwa vizuri. Kuna wengine wawili watatu wazuri, kuna watu ambao hapa wanatandika mali karibu ya 200,000. Na mtu ni mahawkers. Mahawkers takana vitu vidogo tu, visarule, wote maji ya kunywa. Ngĩlivoti ya Vilingi Ndũnyũ kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Nzama ya kũũngamĩa mathaũ ma kũsemba vaa Kenya, AK, nĩyaweta yĩthĩwa ĩsyaĩĩsye kwa vakuvĩ amũika aingĩ ma ũkũũ wa ĩtheo wa myaka 20, ala yu meĩthĩwa maivingũa masukulu kyumwa kyũkĩte, kũĩkĩĩthya nĩmaendeea kwĩka masoesi meo masukulunĩ kwondũ wa kwĩyũmbanĩsya mathaũ mokĩte manene ma nthĩ syonthe ma under 20 na under 18 mwakanĩ ũũ. O na ũu wĩ o vo, AK nĩyaweta nĩ kũsũvĩa amanyĩw'a aa ala oyu nĩ athaũki mekonanie na syĩko sya kũtũmĩa ndawa sya kwongela vinya mwĩĩnĩ ĩvindanĩ yĩĩ sukulu syĩthĩwa syĩ mbingũe. We have this year African Championship for that age category will be held from the 29th of April in Lusaka, Zambia. We'll be presenting under 18, different category, but running alongside under 20 athletes. This event was first held in Ivory Coast, Côte d'Ivoire, 3 years ago, and this is now a continuation of that event is in Lusaka. And we have again the same month, but that comes from under the umbrella of National Olympic Committee, which is African Olympic Youth, that also takes place in DRC, and then Commonwealth Youth Championship comes in September. So you can see the whole series of events and activities, and of course there are other now major, some more, I mean, small events that will be taking place, regional competition, national competition, track and field, that will give opportunity to our athletes to compete. So we have a busy calendar, and I'm sure that we are going to be ready to handle that. In some areas, we have had a series of camps across the country. The camps has been going on. When the school opens, they'll have their own games also going on, and they have started now the games that will be the first semester, well, that is now January, February and March. So they'll be competing also. But we have teachers who are coaches in some schools that we focus, they'll be continuing to follow up our athletes along those lines. And then in April, we'll put them in the camp before the trials, and then the trials, we select a team. So I think we have set up structures that will ensure that the athletes continue training, and we don't have a problem with that because we know that they are committed. We have the teachers also who assist them in their training programs. We follow them. So I think, not even thinking, I know they are going to do well. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya, vau nĩvo tũvika mũthya wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 1:30. Ngĩũtũngĩa mũvea nũndũ wa kũendany'a naitũ. Sharon Ndinda atwalyũlĩla maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nĩtwa Faith Mackenzie wa Mũtũnga, nĩsyokethya mwendonĩ wa saa 3:30 nĩendee na kũmanyĩthya kwa oyu. Tiwa nesa.